Yeah, okay. So tukupanga presentation yathu yotchedwa ukwati wa mwana wankhosa. So message iyi ndiyofunika kwambiri, especially when tukhala amene tili as we head towards the end time. Okay, so ukwati wa mwana wankhosa ndi message yofunika kwambiri. Ni message I think mbuye munayilemba ngati buku, mwana mtayiwerengaso buku panopa nakufunda kwambiri fande scenery based on righteousness by faith. Okay, so I had to go back kwapanga study kuvesa kuno chimene Mulungu akufunisa pamoyo athu ndi chani, ifati Mulungu ali concerned kwambiri za ufumu wake. Okay, so tinaona last study amene timaona anamwali 10 ndi ma messages okhuza osampiri kuti tikamakamba za ufumu wake tikamba za iye Mulungu ndi mwana ake kukhala ngati matuzera mwazimu, umene ndi ufumu wake, right? Pamene ufumu wake uli pamene pali chipulumutso yake, pamenepo pali thupi lake, pamenepo pali chani ufumu wake, right? So zimene tinaona. So kalero tipemphere kuti tiyambe our presentation. Tisekimaso kuti tipemphere. Ambuye fathokoze mavadela ife chisomo chimene mwatipasa. We pray kuti mukhale nafe in this morning session. Mutidalitse ife, mutipasa ife kuthekera. M'dzina la Yesu Khristu tipemphere. Amen. Amen. All right, so pakama comments you can just bring them in since we are live and when as well. Okay, so kuna kuti kukumana live, so pakama comments from people on this side at Upanga. You know, so mukakaso ndi ma comments there utakuwa sa. Okay, so we're going to share presentation. Okay, so I don't know that you guys have my Bibles on. Oh, okay. All right, so Tuvanga's lesson ya ukwati wa mwana wankhosa. Okay, so utengo mene kwa eneo kwa nthawi itali okhala kuti pasala maganizo kuti kodi nkuwa amene anamgwira ndikumponya kunja amene sinangana tengano onse, right? Tingenali yese kina kukupeza kuti kuli nkulu inake kuti anamgwira mpaka kumugenda kuti kumgenda kunja, right? So kula amene ndamene apali thuziro, so ngati ndithu pali zindambi zimene ndikaphunzire mu phunzire. Alright, so choyambirira tinafuna tiwerenge Chipulumutso 19 verse yake ya 9. Ndipo ananena ndi ine, lemba odala iwo amene ayitanidwa ku phwando la ukwati wa mwana wankhosa. Ndipo ananena ndi ine, iwo ndiwo mawu oona a Mulungu. Yeah, so tikutha kuona na kuti no tikamakamba za ukwati wa mwana wankhosa, kweli atu odala ndiwo amene akutani ayitanidwa ku phwando. Okay, so ili ndi buku la Chipulumutso, right? Ndimafunisa tinoti tapanga exhaust Chipulumutso chapter 1 verse 1 to 3. So iyi ndi phunziro lathu lomaliza amene tapanga exhaust chapter mpaka 3. Okay, wiki ama mawiki ena akubwera tikhala tili mu chapter 4. Okay, so apa ukundu kumapeto akuti no odala iwo amene akuyitanidwa kucha ku phwando la ukwati. Okay, so kwa domene ndiwa atiwa jani wa mwana wankhosa bebane ngosintha position. So yeah, so kwa domene ndo atiwa jani wa mwana wankhosa. Okay, so ni njia chikulu chimene tifuna tichivesese ndi kuchisatira. Okay, so tikamakamba za ukwati wa mwana wankhosa tukamba za yani tukamba zonena kuti ukwati pamafika khala anthu awiri, pakhale mwamuna pakhale mkazi, right? Namwali akwatira ndi mwamuna wake. Okay, so apapa ndi pamene pakuchokera ku phwando la ukwati lachani la mwana wankhosa. Ndaona kuti odala ndi amene akutani odala ndi amene akutani akuyitanidwa. Okay, ndakutuza ife no iwowa ndi mawu oona ndani a Mulungu. Okay, so these are the two words of God, right? So mawu ndo okhulupirika chifukwa wanena ndani wanena ndi Mulungu. Okay, so yeah, so from here ndikati pange shift ndikuona so zinthu zina. Okay, so tikupitirira ndiye tifuna tayambe kuona no nthano yathu tifate no tibwereraso Chivumbulutsoko ndikukawerenga pa mapeto ake. Okay,
ambetazo seti bweyaso chivumbulutso komano taona kuno kuchivumbulutso kutuza ife tuno ukwati wachani wa mwana wankhosa komano nkhani yayikulu ndinawo tuno lesson iyi Yesu anayifotokozaso kale mu nkhani. Okay, so tikhala ngati tikupita chivumbulutso 19 kumapita kwenikweni koma for now tikhala based kwambiri kuti mu Matthew chapter 20 mfati ikhaso kamba zayani za ukwati wa mwana wankhosa. Right, so tikuyambapo tikufuna tipite pa Matthew 22 verse 1 apa pamene Yesu anayamba kufotokoza za nthano. Matthew 22 verse yake ya 1. Awerenga muthu awerenga. Chivumbulutso 12 verse 10. Ndipo ndinamva mawu aakulu mmwamba. Werenga Matthew 22 verse 1 uwerenge Matthew 22 verse 1 mkhaka. Sinabwere tu verse imene yapo. Matthew 22 verse 1 sinabwere? Apa chivumbulutso 12 verse 10. Matthew 22 sikuwena apa. Can you see it? Yabwera ndeyona. Okay. Matthew 22 verse 1. Ndipo Yesu anayankha nalankhulaso kwa iwo mafanizo nati, ufumu wakumwamba ufanana ndi munthu mfumu amene anakonzera mwana wake phwando la ukwati. So tikaona muno bwino chivumbulutso tikamaona buku la chivumbulutso tiona nawo tinaona kale tuno ati chivumbulutso imenecho ndi chimene chinabada mu mtima ndani wa Atate, right? Buku la chivumbulutso linabada mu mtima la Atate kapena mu mtima wa Mulungu, right? So chivumbulutso imenecho chali chimene anampasa ndani? Anampasa Yesu, right? Yesu analenga vumbulutso ndikulimasulira ndikulitambasula kwa angelo wake. Ngelo analenga buku la chivumbulutso ndikulimpasa ndani? Yohane, right? So apa kutuza ife no ufumu wakumwamba ukufanana ndi munthu amene anakonzera mwana wake jani phwando. Okay, so tikuona no mfumu imeneyi tikuzati ndikukamba za Atate. Okay, mwana amene akabida apa tikuzati kukamba za nani? Za Yesu Kristu. So tikuzati no ufumu imeneyi ndinda Atate, mwana amene ndi nani? Ndi Yesu Kristu. Now, ngati tukamba za mfumu, ndi tukamba za ufumu. So mfumu umene Atate amene akonzera phwando ndani? Mwana wake. Phwando si phwando la chibwanabwano koma ndi phwando la chani? La ukwati. Okay, so icho ndi chimene tufunga tizizo ndi phwando la chani? La ukwati. Okay? Now, two, china chimene tifuna tiziwe china tuno Yesu sizakambazi. Ati ndipo Yesu anayankha nalankhula kwa iwowa mfanizo nati. Mfanizo ndikukamba za yani? Ndikukamba za ufumu wakuti wakumwamba. Okay? So fanizoli 1 ndikukamba za ufumu wakumwamba. Right? So chine sime ndikamida mungu kukhuza za ufumu wake. So 2 tifuna verse tikamakamba za ufumu ndikukamba za yani. Okay? Tikamakamba za ufumu ndikukamba za yani. Muterenga chivumbulutso 22 chivumbulutso 12 verse 10. Chivumbulutso 12 verse 10. Ndipo ndinamva mawu aakulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. So apopo tikutha kumvesa chinthu china chachikulu chonena kuti ati anamva mawu akulu mmwamba, right? So tizafikapo pa chivumbulutso chapter 12 koma of course takhala tikugwedeza mundo mano tikufuna verse chinthu ichi. Atanamva mawu akulu kuti mwamba akunena chani? Tsopano mauti tsopano chizungu ndoti now. Tsopano ndete zichitika pano. So tsopano chili yani? Zafika chipulumutso. So chipulumutso chafika. Ndi mphamvu 2, right? Ndi ufumu wa Mulungu wathu. Ndi ulamuliro wa Khristu wake. Pakuti agwetsedwa abale anu. So zinene zikudza after Calvary ndi yani? Choyamba ndi chipulumutso. Chipulumutso ndi yani? Ndi mphamvu, right? China chani? Ufumu. China cha ulamuliro. So tutaona kuti pamene munthu akulandira chipulumutso, china chimene akulandira ndi yani? Ndi ufumu, right? So chipulumutso ndi ufumu wa Khristu tikuzilandira pamodzi. So pa chipulumutso pali ufumu. China ndi mphamvu, right? China se chimene tikulandira ndi yani? Ulamuliro wa Khristu wake. So Yesu akubwera ngati mpulumutsi wathu as a savior, right? So akubwera ngati mpulumutsi atipulumutsa ife. Chachiwiri Yesu akubwera ngati mwa moyo wathu ngati olamulira as the Lord and Savior, mpulumutsi ndi mbuye
Okay, so pamene munthu abadwanso mwatsopano chimene chimachitika nchonena kuti munthu amalandira ufumu. Okay, pamene munthu alandira ufumu wa Mulungu wathu ndeti pamenepo munthuyo ali gawo limodzi la thupi la ndani la Yesu Khristu. So tingamakamba za nthano imene akuti akamba za ufumu wakumwamba, tizipesatu ufumu wakumwamba ukukhudza chipulumutso, kulandira chipulumutso 1, kulandira moyo wa Khristu 2, ndi kulandiranso iye ngati mbuye wanu, right? Zimene zothana za ufumu. So akamba za ufumu, so chithunzi chimene chikhala m'mutu mwathu ndi ichi. Okay, so akamba za ukwati mene unakonzedwa. Okay, so tikupitiriza Mateyu 22 verse 3, mutowerenga mpaka 5. Mutowerenga pamenepo. Mateyu 22 verse 3. Natumiza akapolo ake kuwayitana oyitanidwa ku ukwati umene, ndipo iwo sanafuna kuza. 4. Pomwepo anatumizanso akapolo ena nanena, uzani oyitanidwawo, onani, ndakonza phwando langa, ng'ombe zanga ndi zonona ndinazipha ndi zinthu zonse zapsa. Izani ku ukwati. Verse 5. Koma iwo ananyalanyaza nachoka, wina ku munda wake, wina ku malonda ake. Yeah, so apa patu kutaona kuti pamene ukwati wa mwana wankhosa akonzedwa, akuti mfumuyo inatumiza antchito ake kuti no chinesi akonzedwa auzeni anthu atani abwere. Now apa pamene timamba kuvesesano za chipulumutso, right? Chipulumutso kalekale nakamba zoti no phunzira ili ndakhala ndipanga stand nthawi itali, nalilembapo kabuke naye kakukana mwana wankhosa, mopona wasininga kapangiseni comment fatino kapeside kanga ka mu 2019 ndi panopa pamene inaisana landira uthenga wa righteousness by faith kunga msina wachikhulupiriro. So tikaona papa za chipulumutso, tikamakamba za ufumu wakumwamba, pamene lero mukuyitanidwa china chilichonse chimakhala chakonzedwa kale. Okay, I think chimene chimene anthu ambiri samachilandira. Fanana anthu ambiri amakhulupirira kuti pamene tikukamba za chipulumutso ndikuti iweyo kufunika ndikuti utani uzichita china chake. Okay, so anthu ambiri tikamakamba za chipulumutso amacheneka kuti okay, Mulungu andirana kuti zimene ndifuna nzichite ndiziti. Okay, so that's the first thing chimene chimakhala mutu mwa anthu ndizipanga zitizo. Okay, mai apapati kuona tuno akuti anthu amene akuyitanira akungobwera pamene phwando latani chinesi chakonzedwa, zakudya, ng'ombe zapha kale, zonona azipha, zinthu zonse zapsa, idzani yanu kukwati. So pamene tikuyitanira ku ufumu wa Mulungu tizidziwa kuti china chilichonse tikamakamba za chipulumutso, everything chokhuza chipulumutso yatani echitidwa, zonse zimene zingakondweretse Mulungu zachitidwa kale. Pali moyo umodzi umene unakondweretsa Mulungu, ndi umodzi wokha, ndi moyo wa Yesu Khristu. Moyo wa Yesu Khristu wokha ndi umene unakondweretsa ndani Mulungu. So zokoma zonse zinachitika kale mwa Khristu Yesu. Okay, so inuyo pamene mukuyitanidwa ku ukwati akungoti mubwere mene mulirimo. Mukabwera mene mulirimo mulandire zonse zimene atani akukonzeserani. Tikamakamba choncho ndi titamba kukamba za chipulumutso, tikamba komanga choncho ndi titamba kukamba za ufumu wakumwamba. Now mukayamba kufika pamalo pano pressure, mukumachita kumva pressure inuyo kuti upange ABC kuti Mulungu akondweretse, upange ABC kuti upulumuke. Once doctrine namba bwera nditero pali kusamvesesa za ufumu wakumwamba. Mulungu akufuna inuyo kona baba akwayitana anthu kumana anthu akupanga yani ati anthu wina akuchoka kuti anthu aunyalanyasa. So toona tuno anthu ananyalanyasa but so ena apita kumunda kwawo, ena apita kumalonda, basi kungopanga zobalika pamene phwando latani lakonzeka kale. So tikamaona palibe chinthu chowawa kwambiri tani kuti iweyo wayitana anthu wakonzekale zakudya, umeona wakonzekale zakudya anthu safuna tani akhalepo. So zimenezo zimzowawa kwambiri. So tione kuti nomfanizo lili kamba ichi bwana zinachitika mutani. So tione kuti kuyitanira ku ufumu kunachitika kunamba ndi ndani. Munthu ayamba amene ayitanira anthu ku ufumu ndi Yohane Mbatizi. Mateyu 3 verse 1 mpaka 2 oyenga. Mateyu 3 verse 1. Ndipo masiku aja anadza Yohane Mbatizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya. Verse 2. Nanena, tembenukani mitima, chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira.
Mateyu 4 verse 17. Tasiyakumbuka. All right, so nimafuna wanena ichi twichi. Yohane Mbatizi ndi munthu yambira analalika za ufumu. Okay? So tikamaka za Yohane Mbatizi is the one person analalika za ufumu. Before Yohane palibe amene analalika za ufumu. Before Yohane chimalalikidwa ndi lamulo ndi chani ndi aneneri. Tikawerenga Luka 16:16 amatuno. Chilamulo ndi aneneri zinalipo kufika Yohane. Koma kufika nthawi ino ufumu wa mwamba utani ulalikidwa. So Yohane ndi amene amalalika za ufumu wakuti wakumwamba. Anawuza teno mutembenuke mtima chifukwa ya ufumu wa mwamba utani wayandikira. That was the first person kulalika za ufumu. So kuyitanira kumene mfumu imene imafotokoza kunayambika ndi nani? Ndi Yohane. Nthawi yapa yemene sapereka ija anayambisa kuyitanira ndi Yohane. Ndimone pa Mateyu 4 verse 17 auti chani kupitiriza kwa Mateyu 4 verse 17. Musaganize kuti ndinaza ine kuzapasula chilamulo kapena aneneri. Sindinaza kupasula koma kukwaniritsa. Yeah, so I think the Bible anga makobera ndo akwisa. Nikuwerenga mu jana. Nikuwerenga mu chijewa Bible yapa 4. Okay, so nikupita Mateyu chapter 4 verse 17. Anyway, so tikamona chilamulo ndi aneneri. Chilamulo ndi aneneri sources mamira ndani zimene safunika zara azapana. So yesa kuti msinabe kuzononga zimezi koma uzakwanirisa kusakhala zonse zimene chilamulo ndi aneneri zimanena, right? So ndiwerenga Mateyu chapter 4 verse 16. Listen, I'll read from my Bible. You know, anthu akukhala mu mdima adaona kuwala kwaukulu. Ndi kwa iwo okhala mmalo mthunzi wa imfa kuwala kunatulukira iwo. Verse 17. Kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, tembenukani mitima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Umeona? So tikutana no Yesu Kristo anayamba kulalika za ufumu. So kuyitanira kumene wina amene analalika za ufumu ni nani? Ndi Yesu Kristo amene, right? Kristo anayamba kulalika za ufumu kuti akwaku ufumu wakumwamba tani wayandikira. Okay? So tikaona choncho tona no CSA kamene analalika za ufumu wakumwamba. Anatomaso ophunzira ake kuti atani alike uthenga. Muwerenge pa Mateyu 10 verse 1 mpaka na 7. Mateyu 10 verse 1. Ndipo pamene iye anaziyitanira ophunzira ake 12, anapasa iwo mphamvu pa mizimu yoyipa yakuyitulutsa ndi yakuchiza nthenda iliyonse ndi zofoka zonse. Verse 7. Ndipo pamene muli kupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Yeah, so anawatuma anthu aja onena kuti mupite mukalalikire, right? So anawuzana kuti nopi mukapita kwa Yesu ziwanda, mukapita kuchiritsa anthu odwala etc, right? Sizichakupanga. Koma uthenga umene akulalika ndotiya. Amene muli kupita kulalika, mulalika kuti ufumu wayandikira. So kuchiritsa anthu odwala, kudzutsa anthu amene afa, right? Just mizimu zonsezi chachikulu ndichonena anthu akazindikire za uthenga amene ophunzira afuna alalike. Uthenga ndoti yani ufumu wakumwamba wayandikira. So ichi chinali the center piece, right? Center ndoti ufumu wakumwamba wayandikira. So ichi chimene ophunzira analalika nthawi imene Yesu anatuma. So gawo namba 2 taona Yohane, taona ophunzira ake, taonanso Yesu amene akulalika. Okay, so tibwereso kunthano tikavese sotono chikusatira mchana after anthu ajatanyalanyaza zinachita mchana. Mateyu 22 verse 5 mpaka na 7 tolengerere. Mateyu 22 verse 5. Koma iwo ananyalanyaza nachoka, wina kumunda wake, wina kumalonda ake. Verse 6. Ndipo osala anagwira akapolo ake nawachitira chipongwe nawapha. Verse 7. Koma mfumu inakwiya nituma asilikali ake napululutsa ambanda aja nitentha muzi wawo. Yeah, so tikutha kuona apa kunena kuti right, so tikutha kuona na koma iwo ananyalanyaza ndikuchoka wina kumunda wake. So anthuwa ansadala padereza yani za ufumu. That's the first thing. Chachiwiri anthuwa anachita chipongwe ndi kupha akapolo ake. So tikuona Yesu anaphedwa ndi Ayuda, right? 2,
tiona kuti ophunzira ake anasaka zidasunira ndi Ayuda ndi akuti no mfumu inakwiya kwambiri ndenato no anthu amawa mudzi wawo ndera ndi kutete. So tikutaona kuti no uthenga wa mfumu kwambiri sungapita kwa aliyense ayi umapita kaye kwa Ayuda. Why umapita kaye kwa Ayuda? Ifana kuti no Ayuda anali anthu amene anamapita commission kwambiri ndi ndani ndi Mulungu kuti akakhale ndi chilamulo ndi umboni, kuti akakhale ndi zinthu za ufumu koma mumafanizo, kuti akatengere dziko lonse kaza Mulungu. Koma anthuwa zichitika njani? Anthu anafika pachaonato kutayirira mpaka kupha Yesu amba kuphara ophunzira. Koma uthenga initially mfumu kupite kwa iwo ndi akuti chana mfumu inakwiya ndikutentha ya mudzawo. So toona kuti that's exactly mene zinakhalira. So tende uno malemba kuti akuti nje bankhani. So tuone Matthew 10 verse 5 to 7 ophunzira anachita kwa chenjeza kuti asapite kwa wina aliyense koma kwa ndani? Kwa Yuda. So akamanda mfumu inakwiya ndikutentha mzindawo ukamandeteza mzinda yani wa Yerusalemu. Towerenga nwenewa Matthew 10 verse 5 to 7. Matthew chapter 10 verse 5. Awa amene khumi ndi awiriwa Yesu anawatumiza nawalangiza ndi kuti musapite kunjira ya kwa anthu akunja ndi muzi wa Asamariya musamalowamo. Verse 6. Koma makamaka mupite ku nkhosa zosokera za banja la Aisraeli. Verse 7. Ndipo pamene muli kupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Yeah, so tukutaona kuno anauza kuphunzira kuti pamene akalalika asapite kunali konse koma apite kuti ku banja la ana Israeli. So anauza kusapita ku Samaria, usapite kwa anthu achikunja koma apite kwa Israeli. Akauze kuti ufumu wakumwamba wayandikira. So tukuna kuno mozi ngati mfumu itanatuza nthumwi zake kuti zikauza nkhani mudzi jimozi musoma nthawi uthenga yeti zonse zimene Yesu amauza ophunzira amazitenga choka kwa Atate. Yohana Matthew chapter 14 verse 10, right? So ophunzirawo ndi amene otenga uthenga ndikupereka kwa anthu onse, right? Anthu onse aja akwa fuko la Israeli. Koma tikuona kuti no china chisadera nchiyana. Matthew 23 verse 38 mpaka na 39 Yesu anayankha china chake. Matthew 23 verse 38 mpaka 39 Yesu akuti bwanji? Matthew 23 verse 38. Onani nyumba yanu yasiyidwa kwa inu yabwinja. Verse 39. Pakuti ndinena kwa inu simuzandionanso ine kuyambira tsopano kufikira muzanena wolemekezedwa iye amene akuza m'dzina la Ambuye. Yeah, so tikutaona apo no ophunzirawa ngakhale analika uthenga. Yesu analika uthenga. Yesu awauza kuti mzindano kusida ajani wabwinja. Chifukwa yani Yesu anachita kukamba kuti kana Matthew 23 yonse anawuza kuti anthu inu mapha anthu, right? Ndayesa kubwesa pamodzi koma mwazika. So pa 5 minutes nyumba yana yasida yabwinja. Mwanjina ulemerero umene Yesu mumakhala nawo unali Yesu Kristu. So Yesu akuti no simundiona so ine ndachokanga. Mwanjina ulemerero wa Mulungu wasiya kachisi ndi zonse zokhudza Yerusalemu, right? So akuti simundazoona so mpaka muzana nena kuti ulemekeza iye amene akudza mu dzina la Ambuye. So kuyitanira Yesu anayitanira ophunzira anayitanira koma ana Israeli gulu lalikulu linakana mayitanidwe awo. Okay, so pamene akwaza kuti mwasiyidwa bwinja ndi muoneno kuti no china chimene Yesu anakamba kwa ana Israeli makamaka ophunzira ake ndiya Luka 19 verse 43 mpaka 44. So Luka 19 verse 43 mpaka 44 ndimene imati masukira yapeso china chimene chimafunga chichitike kwa mzinda wa Yerusalemu. Towerenga nanepo Luka 19 verse 43. Pakuti masiku azakuzera ndipo adani ako azakuzingira linga, nazakuzungulira iwe kwete, nazakusekereza ponsepo. Verse 44. Ndipo azakupasula iwe ndi ana ako mwa iwe, ndipo sazasiya mwa iwe mwala wina pa mwala unzake, popeza suzazindikira nyengo yamayang'aniridwe ako, ayeretsa kachisi kachiwiri. Yeah, so don't know ababandi Yesu nthamene yamati Yesu analira, right? China chiliga njani Yesu analakuna masomphenya akunongera kwa Yerusalemu. Unaza tuno muzayeresedwa
kuonongedwa chifukwa simunazwe nyengo, right? Yamayang'aniridwe ako. So Yerusalemu amafunika aonongedwe at this point, right? Ufumu wa Mulungu unakanidwa, right? Ndipo anataya chitetezo chawo amene ali Mulungu. So anawazati mwasida abwinja. Now Mulungu akakusiya, that's the wrath of God. Tikamakamba za kuya ku Mulungu Bible, right? Ambira mwana ngati ndeti Mulungu akukuya kwambiri ndeti akuchita zinazi, no. Munthu akakhala kumana ni kuya Mulungu amene ali Yerusalemu anakumana ni kuya Mulungu, ndeti Mulungu anasiya dzanja lake kuwatetezera. Mulungu asiya kuti no zimene Mulungu amaletsa zichitike, right? So Mulungu ulemerero wake anaukana, ulemerero wa Mulungu ndi Yesu Kristo. Yesu Kristo akanidwa, ufumu wa Mulungu akanidwa, amene akuti Mulungu anatumiza asilikali ake kuti akuti ufumu inatumiza asilikali ake kuti akatenthe mudziwo. So chifukwa Mulungu wasiya watumikira ana Israeli, right? Wasiya kuwatetezera. Okay, chichiti kusatira chati chionekwa chayo cha Israeli, makamaka mzinda wa Yerusalemu. So apo tikuona amene nthano ikuyendera, ndipo tikuona amene Israeli anayendera. Okay, tapitiriza Mateyu 28 verse 8 mpaka 10. Mateyu 22 verse 8. Pomwepo inanena kwa akapolo ake, za ukwati tsopano zapsa, koma oyitanidwawo sayenera. Verse 9. Chifukwa chake pitani inu ku mphambano za njira, ndipo amene aliyense mukampeze itanani ku ukwatiku. Verse 10. Ndipo akapolo awo anatulukira ku njira, nasonkhanitsa onse amene anawapeza, ngakhale oyipa ngakhale abwino, ndipo ukwatiwo unazala ndi okhala pa chakudya. Yeah, so akuti uthenga, right? Si atentha mudzi wawo, right? Anatentha mudzi wa anthu amene anazengereza ndi kuchita chikunga akapolo. So mfumu yoti okay, zakwati yani zapsa, okay? Koma oyitanidwa sanatani sayenera. Oyitanidwa oyamba ana Israeli sanayenera ifa anakana uthenga, okay? Chifukwa chake pitani ku mphambano za njira. So tunatundika makamba za njira tukamba kuti chani, right? Ndipo amene aliyense mukapeza itanani ku ukwati. So uthenga unamba pita kwa ndani? Kwa anthu onse. Initially ambassadors uthenga amafunika khale Ayuda kuti azikaitana anthu ena kuti alimuzane ndani ndi Mulungu. Anthu amene akalowa mu uthenga unawonso akhale ambassadors azikaitana anthu ena, koma Ayuda anatani sanapeze kuyenera. Ndakuzati pitani mukaitane wina aliyense ku ukwati. Ndiye pamanisangasa ndapoto ndipo akapolo anatuluka kunja, nasonkhanitsa onse amene anawapeza, ngakhale oyipa ngakhale wabwino. Nawo tisayira kuti Yesu anakamba tono ananadiya sinimayi ataya dokotala samafuna ora uchizike, amafuna munthu ora odwale, right? So sakufuna munthu amene ali kale healthy kapena ali kale ndi thanzi, koma afuna munthu amene ali otani wodwala. Tikaona amene kundeti tawukese. So dokotala amafuna munthu amene ali wodwala. So apapa kamati no mukaitana oyipa kapena abwino, ndete tofuna tivesese pamene ufatano ubwino simabwera ndi zimene kuchita, ere koma mapazi ngothandiza tono Mulungu aitana aliyense abwino ngakhale otani oyipa, right? So tiona kuti kamakamba za ma highway tiona tuno highway ndi kumene ndikuthaona tukutha kukhala anthu abwino, right? Pamene ma byways tipita verse imene tiona ndi kumene ngakhale ngati anthu oyipa. Mwanjira ena tikamakamba ngati kuti no ma highway ndeti ni njira zimene zili mu mzinda, okay? So tikaona Luka anapanganso record the same thing. So tikapita ku Luka tiona kuti ma highways ndeti ndi njira zimene zili mfumu ine mzinda kumene timanata anthu mwina ndi ozindikira chani, ere mwana ngati mwina kumudzi, that's my byways, right? Ndi kumene kuti makhazi zindikira kuti no mwina azungabwa zapanga project azita ife ndi mfumu athu tasiya kuibisira mumwinda chani zinzachibwane kuti no makhaji sokulero ma byways. So akuti kumwitana anthu onse, right? So ndipo ukwatiwo unadzala ndi okhala pa chakudya. So tikaona bwino uthenga unamba kupita kwa aliyense. So Ayuda initially amazitenga kuti no iwo okhana amene oyenera, right? Koma tikaona atumwi aja tiona soteza yonje atumwi aja anawuzidwa kuti uthenga upite kwa onse. So atumwi aja initially amaona anthu oyenera abwino kuti tayitane ku ufumu ndi ndani? Ayuda okha, right?
koma uthenga tuno uthenga upite kwa aliyense oyipa ngakhale ali abwino. So mupite angakhale kuti akhala ndi Ayuda ayitane, angakhale ndi Ahelene oyipa ayitane. So uthenga unayamba nupita kwa nyani, kwa aliyense, Jew and non-Jew. So tiwona no uthenga unayamba pita kuma highways. Machitidwe chapter 13 verse 44 mpaka na 46. Okay, so Machitidwe 13 verse 44 mpaka na 46. Amenenga werenge. Machitidwe 13 verse 44. Ndipo sabata linalo udasonkhana pamuzi ngati muzi wonse kumva mawu a Mulungu. Verse 45. Koma Ayuda pakuona makamu a anthu anatukidwa nasutsana nazo zolankhulidwa ndi Paulo nachita mwano. Verse 46. Ndipo Paulo ndi Barnaba analimbika mtima ponena nati, kunafunika kuti mawu a Mulungu ayambe alankhulidwe kwa inu, popeza muwakankha ni muziyelesera nokha osayenera moyo wosatha. Taonani titembenukira kwa amitundu. Yeah, so aba bantu kuthaona no mmene zinakhalira paja uthenga ukuwauza kuti anthu asanayenera amene anayitanira sanayenera. So uthenga upite kwa ndani? Kwa oyipa ngakhale yani abwino upite kwawo. So ababa akuti Paulo apita ku mzinda akumana sabata ndi anthu. So Ayuda anambochita mwano osati masewera, right? Muchizungu namba panga blaspheme, mwanjira na manyoza zinthu zokhuza umulungu amene amanyoza zinthu zokhuza uthenga wabwino, right? So Paulo ni Barnaba sasa yani mapaza no kunayenera kuti Mulungu ayambe ayankhulide kwa inu monga ndimenezera mupala botino ufumu ina tomajana amithenga akuti akalike ya za ukwati, right? So uthenga mafunika kupereka kwa ndani? Kwa Ayuda initially. Kumupeza mwaukana mwaunyanya alisapita kumunda wake, alisapita mabizi yake, nuziyelesa nokha osayenera moyo osatha. So uthenga ndokhuza moyo osatha. Taonani ife tikupita kwa ndani? Kwa mitundu. So ophunzira kuti no pene tikupita kwa ndani? Kwa mitundu. So tikutaona tuno nthano ikuyenda choncho ndithu, right? Okay, tationeni pamenepa Pauloso, Paulo, Petro, okay? Ndi Paulo, I think ndi Paulo. Yeah, in the store. Kumano whichever way muronene pa Machitidwe 14. Machitidwe 14 verse 26 mpaka na 28. Ari komulina segurika amitundu. Okay, tawerenga nani? Verse 26. Yeah. Komweko anachoka ngalawa kunka ku Antiokeya, kumene anayikizidwa ku chisomo cha Mulungu ku ntchito imene adayimalizirayo. 27. Pamene anafika nasonkhanitsa mpingo, anabwerezesanso zomwe Mulungu anazichita nawo, kuti anasegulira amitundu pa khomo la chipulumukiriro. Verse 28. Ndipo anakhala pamenepo ndi akuphunzira nthawi yayikulu. Yeah, so I believe ndi Paulo. So atachoka ngalawa kunka ku Antiokeya, right? Anamba kauza msaya za chisomo. So Paulo akuno muzaya, right? Anasonkhanitsa mpingo wonse ndi kubwerezanso zimene Mulungu anachita nawo. Ndakuno Mulungu wasegulira khomo la chani? La chikhulupiriro. Khomo la chikhulupiriro asegulira kwa ndani? Kwa anthu amitundu. Mukuona, so uthenga unayamba kufala kwa onse. Oyipa komanso chani? Abwino. Oyipa ake atiyo initially amene timatekera ngati anthu achikunja, kamene timatekera anthu odesera ndifeyo amitundu. Osaneni Mulungu koma ndi chani? Ndi Ayuda. Chimene tiona I think tinaona kale tikamaona uje mphunziro la mukakaona diet clean and unclean zodesera ndi zoyera mukaone phunziro limene tona nawo Mulungu anayika ma restrictions ambiri. Okay, ma restrictions ena anali pa zinthu ngati diet, right? Pa zakudya, pa zinthu ngati nkhumba chane o munthu oti wafa ukankhuza imene makhali ndi odesera, right? Munthu wafa usamkhudzi, right? Chinthu chafa yokha ndi chodesera usachidya, right? Munthu atoka magazi pa skin yake ndi odesera, right? So zinthu zambiri ngakhale zina sizimakhuza chipembedzo koma ndango zingati zodesera kapena zodani zoyera. Chifukwa tino even pano kwati kaona munthu akutoka magazi pa skin yake pano pa skin mane ndodesera timene ati afunika quarantine because tifuna tikisese tino nthene ndi chani just like nthawi ya corona,
anthu amene akwana. Anyways, Ayuda amasatira miyambo yonse, right? Aheleni inu ndi ineyo definitely simasatira miyambo zonsezi, right? So kwa Muyuda kupanga sosiyete ndi muheleni ya munthu woti ndamitundu zimatengera kuti akangopanga naye sosiyete kuti wakhuza munthu amene orani wodesere. So pamakhanga pa chikhomo chotchinga pakati pa Ayuda ndi nani ndi Aheleni, right? Zinaso ngati munthu amene asali odulidwa samafunika apite ku Yerusalemu, right? So zimene zimathano zotono in the new covenant iwe ngati sunabade sonso pano sunadulidwe mu mzimu, right? Ndoti iwe sungayandikane ndi Mulungu. Fana mulomozi okhamene unakondesa Mulungu, mulomozi okhamene ungatiyanise Mulungu wa Yesu, right? So ngati ufuna uzere munjira ina sizingatheke, funa wadumire basi. So zinthu zambiri zimakhala kuti they have spiritual meaning later on. Mwana Ayuda anazitenga kuti ndizokhazo basi. So muheleni amatengana munthu woyipa. So uthenga ambopita kwa anthu oyipacha kumasaya abwino. Ayuda ena akulandira abwino, Aheleni akulandira oyipa. So uthenga amata uamba kufala. So anakhala pamene munthu ayitali Paulo ndikulalika, right? So khomo la chikhulupiriro linatsekulidwa. Osati sono tikadzereso mu khomoso la miyambo ndi zina zotere, right? So tikupitiriza Machitidwe chapter 10 verse 34 mpaka na 47. Kutowerenga amenewe Machitidwe 10 verse 34 verse 35 kina ku 45. Machitidwe chapter 10 verse yake ya 34. Ndipo Petro anasegula pakamwa pake nati, zoona ndizindikira kuti Mulungu alibe msankho. Verse 45. Koma mitundu yonse wakumuopa iye ndi wakuchita chilungamo alandiridwa naye. Verse 45. Ndipo anadabwa okhulupirirawo akundulidwe onse amene anadza ndi Petro, chifukwa pa amitundunso panathiridwa mphatso ya Mzimu Woyera. Verse 46. Pakuti anawamva iwo ali kulankhula ndi malilime ndi kukuza Mulungu pamenepo Petro anayankha. Verse 47. Kodi pali munthu akhonza kulesa madzi kuti asabatizidwe awa amene alandira Mzimu Woyera ngatinso ife? Right? So tikaona papa Petro atakumana ndi Cornelia. So Petro anapesana bileka anapita na anthu ena, unaona? Zinafika paja ponena kuti James, this is the Chichewa service. We joined by 10. So we are using Chichewa service. So by 10 you can join us for the English one. So apologies for that. But if you understand Chichewa, you can be with us. Okay. Anyways, so apa chichitika china kuti Petro apinada anthu andulidwe, right? This is after Pentecost muganize. So anthuwa akukhulupirira kuti anthu after Pentecost, even after Ntanda, right? Akukhulupirira kuti munthu ngati ine ndi ineyo anthu sindifa andulidwe, mwanjira sindifa Ayuda. Ndoti pamene popo chifati sindifa andulidwe, ndoti ifeyo somehow pamaso mubwerepo. Ukuona? Somehow palibepo. So anthu audaboda makusana naso Mzimu Woyera wapasira wandani. Mwanjira na kupesa kuti anthu angapesa andulidwe angaso mwa Mulungu. So anthu anaye uzizwa kwambiri. Okay? Anozizwa kwambiri. So akudabora anthu akhamalirimo. Chimachitika nchonena kuti mene Cornelia sanali Italian, right? Akomana ndi Ayuda. Obviously anthu andeta mankhazi yankho zosiyana. Anibese? So anthu anayankhula analandira Mzimu. Okay? So there had to be an interpreter. Ndiro manena kama masulire. So anthu awa andira Mzimu, anthu amene ali ndi Cornelia sandira Mzimu ndiwamba kuyankha malilime. So pana amene anabwande Petro namba kwamva anthu awankha malilime, anthu akweza Mulungu, right? Pamene pano zingata Mzimu Woyera wasanudira pa iwo monga ife pachiyambi mukuwerenga chapter chino anayankha yonse Petro. Mzimu Woyera wasanudira pa iwo monga ti ifeso tikuona pa verse 47. Amene alandira Mzimu Woyera ngatinso ife tikuona pa Pentecost sinachitika alandira Mzimu Ayuda sinachitika anamba wankhaya malilime ziyankho zotalisa namba. So chinachitika chimene so apapanzi kungotonesa na kuti Mulungu sakusamalira wina aliyense, sakusamalira kuti ndi mzungu, right? Sakusamalira kuti munthu. I remember there was a time in my life
pachiyambi anthu amene mazara amalalika amakhala azungukhaoka. Yeah, so okay, sinimaziganizira so anything. I remember nasamba kuona no azilekena ke ndachikuda. I was like, okay, so Mungu sotolalika so through anthu akudaso muona menebe. Komano with this pamene nonata anu uthenga wa Mungu sukusamala kuti munthu akuda kapena mzungu kapena ndi China kani ndani. Mulungu apereka uthenga wake kwa anthu amene akusatani basi. Chimene ndi mufunga muziwe. So ichichi anatino anthu abasa batizide basi. Sizofunga ambe Satani ambe Yuda sezija, no. Angobatizida basi. Fana anje nakali nani? Ni Mulungu. So ichi chinechi chikulu chimene kwa Yuda chinenso chinani? Chozizimusa. Muona? So uthenga ambapita kwa ndani koyipa komanso nyani abwino. Uthenga ambapita kwa mitundu komanso kwa ndani wa Ayuda. So tikaona muno bwino Luka anapanga record the same situation. Tira pa Luka chapter 14 verse 21. Okay? Luka 14:21 mpaka 25. Apampa amene Luka anapanga record the same issue. Mana onjezera mawu ake nefata azungute mawu amene. Twene wene pa kuti basi. Luka chapter 14 verse 21. Ndipo kapoloyo pakubwera anauza mbuye wake zinthu izi. Pamenepo mwini nyumba anakwiya nati kwa kapolo wake, tuluka msanga, pita kumakwalala ndi kunjira za mmuzi, nubwere nawo muno aumphawi ndi opunduka ndi akhungu ndi osimphina. Verse 22. Ndipo kapoloyo anati, Ambuye, chimene munachilamulira chachitika, ndipo malo asalapo. Verse 23. Ndipo mbuye ananena kwa kapoloyo, tuluka, nupite ku misewu ndi njira za kuminda, nuwaumirize anthu alowe, kuti nyumba yanga izale. Verse 24. Pakuti ndinena kwa inu, kuti kulibe mmodzi wa amuna oyitanidwa aja azalawa phwando langa. Wonsata Ambuye azayesedwa. Okay, so wonsata Ambuye azayesedwa. I will be heading at the next verse, so you can ignore that. Anyways, mwana wapachitika chati Kuluka kutuze fanato akapolo atapita anaza akapolo ata pakubwera anauza Ambuye wake zinthu izi. So anauza kuti anthu sanalabadire za uthenga etc. So akuti mfumu ije anauza tuluka msanga, pita kumakwalala ndi kunjira za mudzi. So tikamaona muno bwino anthu akamapanga chitukuko nthawi zambiri amachipanga town. Right? And how long china chake letsa manga sawata amamanga tan mamidza manga galauzi, right? Tikavesa amene zimakhala malaiko. So anthu ambiri zinthu zambiri amangofunika nthawi ma votes basi, right? Afterwards zambiri ndi town basi. So tonaona kuti uthengawo ufumu ikupanga mosiyana no pita midzi, upite njira midzi, upite kumakwalala, upite mahali, upite pose. So tiona no uthenga wabwino ufunika upite pati pose. So tikaona ophunzira ma 12 apostles achi, right? Of course James anazipeda set. Pano mukaona kumene anapheda anthu achi, ena anapheda ku India, right? Ndiyo Yohane imene anakhala mu mpaka mapeto. Pano ena anapheda madera osiyana-siyana. I think it's among study imene nthena. Pano ata anatenga mapu ya dziko lapansi imene amayizo ayo nthawi imene course anagawana kuti guys, wina apite ku Asia, wina apite uku, wina apite ku Africa. So anagawana dziko lija kuti no ife tupita uku. So ate anapita nkona mbuzana ena anamwanira ku India, ena anapheda kuti ku Rome chani, right? For anagawana dziko lija kuti no ife tipita uku, inu pita uku, right? So zimene zikuyimira apa kuona kuti uthenga unatani unafunika kuti upite kwa onse amene ali m'midzi, amene ali mzinda aliyenso pena paliponse apite. So atabwera ndipo Ambuye ananena kwa Apolo, tulukasi nupite ku misewu. So ati ndemuona apa mandisangasa apa verse 22 akuti no ndipo malo atsalapo. So akuwauza kuti ndinapita inde. So fumu ije kubwera akuti no malo atani, malo atsala. Mwanjirena tikamaona maitanidwe uthenga wabwino, uthenga wabwino kupita kwa aliyense. Kumano Mulungu akaona anthu amene alandira uthenga, anthu amene alandira chipulumutso, amene alandira ufumu, amuna ali malo atani, malo atsala ambiri. Okay, ndi maganizo amene mabwera kuno kwese pajana mabwera kwa Simon sapatili kwa Simon. So mene ni mabwera kuno pa 4 ways as you are going
kuti ukakwere mabasi amanji ndimauza pamakwera umaona gamuti naka taxi kana imapati pasogolo ndimana magaizi nakawiri amachinga nsewe ngati akangodala wanyamula zinthu amene akuyenda kuoneka kuti kusaka mabasi amakuyimira kusogolo amwene mukwere ndeni mauza amwene musagwire katundu ndeti amugwira kale akuyandisira muchani kona ndachedara amwene amwendati asogolawa so ndodada kuti ndeti maganizana iziziwo adaziphunzira kutiko ndeti maganiza ati of course manakule ma graduation ambiri ndata izizitu munthu kuti adapita sikusanga mphunzisi this kind of customer care so ndimona tuno magaizi awa ali ndi so they were very convincing akangokuchingira ndeti akutenga basi right mpaka tinakwera of course inachita pang'ono zomwe kupanga awa watu midawa akuima pena ali bose mamidzi andi ngati muna yesabulalika mamidzi ngati kuli kumalo kumene mungalide musavuta nende kumudzi ineyo I've been there for a long time. Not only that akangasoma evangelistic efforts mamidzi kumamidzi you just have to go usadiso wanje setu kupasenza kuti hayi ungopita we go amuli kwanji timu amafuna jeze nanu palibe vuto mujeza nawo at least 8 out of 10 times wangolandira and I remember ndinapita pena pake tikenda ninzanga for about a year tikenda mamidzi nake paka titamaliza almost every house right tudafika amene kuti muli bwana mfuna jeze nanu anatifunza kuti hata ulandira tajeza nanu azimutopanga pa ndizimo mubweya ine uthakuza kwizana inde kuda kudiso yani ndezangana vesa manyini sima vesa anayakuphika moyo nana yakulusa kuti tibwa uzayalalike mamode kuma iloza na umane ndinangana asilamu anatenandira so fina ingautheke right so chimene ndikakuze njira no ngati kula anthu amene ali very simple kuti amve zimene mufuna munene ndi nthawi kumudzi very simple kuti amve zimene munene ndi kumudzi kwambiri because alibe this things zimene tinazo mutano munthu ndero ufuna ukhale maphunziro ukhala kupanga haso daily pamene kumudzi kuje nthawi imene mavuta nthawi yolima basi nthawi manditi ndeti kwambiri August mapita August September October November right ina mambo lima September ina malima August whichever right akangoda limaye robo ndio tadikira mvula azali china imene abasebenza nthawi yopalira nthawi tela fertilizer nthawi yopalira kachiwiri nthawi yokolola the rest of the time akangoda akolola kwina koseku kumakhala nsese basi makhalu ya free papita ako kajeza nawo palibe vuto so awawa kuzida kuti mupite kumamidzi right most churches muona mamidzi kulibeko ambira in town pamakhanza mimbiri bange school bange ka grocery bange ntchito bange jani ndio kuti munthu akuyimisa for 2 minutes amwe mufuna kamene anongona munthu akuchedwesa okay maona ndira kumamidzi anambesa mutamu so akuti no komano mawa alipo besa uza no pita mbeni go again muvino murani mugayerena anthu ena 24 no pakuti ndine na kwa inu kuti kulibe mmodzi wa amuna oyitanira aja adzalowa phwando langa so anthu amene akukana uthenga wa ufumu right anthu amene ndi mentality yokana uthenga wa ufumu amene ati sadzalowa yani phwando lake so ichi ndifuna ndingochipanga clarify kumapita anthawi kunena kuti as we head towards the end of time pakhala magulu awiri okha at the very end of time pakhala magulu awiri okha pakhala anthu amene ali part of ufumu wa Mulungu ndi pakhala anthu amene sali part of ufumu wa Mulungu koma kuona ngati ali part of yani ufumu wa Mulungu ningafotokoza chatani Ayudawa anali mu structure right anaende wansembe mkulu panali afarisi panali asadducees panali alembi asaduki etc okay structure synagogue right panali anthu ambiri amene anakhulupirira Yesu koma sanayekeze kuti kumutchula ifanira amapotana akunyera kunja muona so anthu awa ndanthu amene anapanga pamodzi ndi azisokolera amuphe Yesu komanso azidana ndani ndi ophunzira ake komanso amadana ndi uthenga so akuti palibe nimodzi mwa awa azalomuya mufumu ake so tiona tomapita nthawi kukhaso zima structures zambiri okay just as the Jews so mfuna meneyo ndingoyisunga ndifuzo mwabero tifara baba at the structure many tilipo singathiwe panga apply alright so tenga upita kuma byways ndi kuma highways mutoereke Matthew 22 verse 10 Maria Matthew 22 verse 10 ndipo akapolo awo anatulukira kunjira nasonkhanitsa onse amene anawapeza ngakhale oyipa ngakhale abwino
ndipo ukwatiwo unazala ndi okhala pa chakudya. Yeah, so tikaona muno bwino ata akapola anapita kukasonkhanitsa abwino ndi chanda oyipa Ayuda ndi Akhristu analowa. Even amene tikaona bwino nguluwe wati kwa Messianic Jews, Ayuda amene amakhulupirira mwa Yesu Khristu alipo panopa, okay? Komanso oyipa alipo amene tingathe kuwanena anthu a mitundu, right? Anthu amene pa nthawi imeneyo sapanengedwa ati anthu ene ifati sanayandulire. Koma ife tili pati? Tili pompo. Tili pati? Tili pa ukwati. Ndipo tadzalama. Kudzala ndi kuzaza, okay? Talengeni Yesaya 40 verse 3 atiya. Yesaya 40 verse 3. Mawu awofuula m'chipululu. Konzani njira ya Yehova, lungamisani dziko lonse, khwalala la Mulungu wathu. Yeah, so tikuona tuno ofuula mawu a m'chipululu. So tikamaona za njira, ati mupiyende mu njiramo, okay? Mawu ofuula a m'chipululu, konzani njira ya Yehova, lungamisani dziko lonse, right? So pali njira amati konzani njira ya Ambuye, Ambuye, konzani njira ya Ambuye. Right? That song, mene mwezi wayo, ni mene vidolo konzani njira. So anthu amene akukonza njira, right? Tikaona even ngharantha jina Apollos, amalaki keinde kumano samazoa za Yesu Kristu, amangozaza ubatizo wa Yohane. Paulo ndakwira anayitanira no, mupeza Yesu, naye sanambolalika za Yesu, right? Anthu ngati china Paulo amene amaziwa za chilamulo posa sana amene amanarefene pa law-keepers, no. Paulo amalola even kupha munthu ifata kususa lamusi, anthu amene okonza njira anayitananso, right? Even anthu amene anali kumbali anthu oti anali ahereni chabe, right? Amayitana ndi sodora aloyeso muti muuthenga umenewo, ndipo ukwati unadzala. So ife tonse tikupitendo yani ukwati, okay? So tikuona kuno zikuyenda yonje, okay? Now tayenga verse 11 ati yani Matthew chapter 22 verse 11. Koma mfumuyo mene inaza kuwaona akudyawo, anapenya momwe munthu wosavala chovala cha ukwati. Pamenepo amwene kuchikwati mukamapita amakonda kulemba. Wedding colors are red and green. Yeah? Wedding colors, mwana kuno anthu amakazi picha ndi chani ka. Ndoti iwe uzona kuno ngati ukapereka mene ka gift ukapanje kakala kamene ko ngati kuvala ngati uli zimayi kuvaliti makazi ngati mene ifasi muno kwambiri imakhati benazo bize mazimayi kwambiri masengere, right? So chuchitika nchani akola kuweza munthu wina umene uloko anendaka yesa avale za white kapita yesa avale za black kumaya kuvala zake, right? Okay, so munthu amene akuchita kuona ngati munthuyo mene avalira chovala ichi cha ukwati koma ali kuti ali muphwando la mwana wankhosa, ali muphwando la ndani la ukwati, koma ati zovala za ukwati yani alibe. So now nimafuna kunena kuti tikamakamba zovala za chovala cha ukwati pali zinthu mauthenga ngapa amene tinawunikira kale, so tibwerera mbuyo kuti tikamvetsetse kwambiri za chovala yani cha ukwati, okay? Tipita Chivumbulutso verse 5. Chivumbulutso verse 5 towerenga natika Chivumbulutso chapter 3 verse 5. Iye amene alakika azamveka motero zovala zoyera, ndipo sindizafafaniza zinthu zina lake m'buku la moyo, ndipo ndizavomereza zina lake pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo ake. Yeah, so ababa tikuona kuti iye amene alakika kapena iye amene atagonjese azamveka motere zovala zoyera. So uthenga ukupita kwa anthu amene ali ku Sardi, right? Tinafotokoza kuti Sardi ndi chani, tinafotokoza kuti anthu amu Sardi ndithu ndi gulu la Akhristu amene atapulika umeneko ndipanga pakhamu zofokoza ku Sardi, ndipo akazipanga pakhamu ena akazilaka zimene zikuzira mwa Yesu Khristu ataveka zovala motere. So ine ndikuma anthu amene akamana tino amene atagonjese amene atalakika azamveka zovala zoyera. So ndinokhupira nono iwe munthu kufunika ugonjese yani chimo. Mundivesenebe mano akamati iwe ugonjese authandaza kuti chani, okay? Tisaiwale unena kuti no buku la Chivumbulutso linalembedwa mu context ya chipangano chakale, zithu za chipangano chakale. So tifuna tipite chipangano chakale kachiwerenga chinthucho ndikachimasulira mu context ya chipangano yani chasipano. Alright, so tikungopita 1 Yohane 4 verse 4.
tikamakamba za chigonjetso Yohana mavesi amutani. So Yohana ninga mabuku awiriwa. So telenga ni 144. 1 Yohane 4 verse 4. Inu Yeah. ndinu ochokera mwa Mulungu Tiana, ndipo munayilaka pakuti iye wakukhala mwa inu aposa iye wakukhala mdziko lapansi. Iwo ndiwo ochokera mdziko lapansi. Yeah, so akuti no inu tinochokera mwa Mulungu Tiana. Ndipo munalilaka ati ife taligonjetsa kale dziko. Okay? Right? Taligonjetsa mutani. Tachita chani? Akuno pakuti iye wakukhala mwa inu aposa iye wakukhala mdziko lapansi. So akamakamba tuno amene azalakika azapasira chovala choyera. Akamakamba tuno iye alakika saza fufuta dzera ake manzali chula pakati pa Mulungu ndi angelo ake. Zothana zanu inuyo mwasankha kukhala pa phwando la mwana wankhosa. Kuyitanidwako ali zonse zakudya zana zakonzedwa kale. Iweyo ungofunika pese ndi chani chovala chaukwati. Zakudya everything is done for you. Zikuthana zanu chigonjetso chimene acho chikamba apa chigonjetso chimene chinapezeka kale mwa Yesu Kristu. Amene ali ndi Kristu Yesu ndi amene atani walakika. Ameneyo ndi amene avekeda chovala chaukwati. Amene ndi amene ali ndi chovala choyera. Ameneyo ndi amene dzina lake silifafanizidwa yeye. Ngoonde ndigonjeseni kwene. Osati kuti nonde kuti amene adagonyesa ndino ndeti basi ndiyambe kugwesa apo. No. Iweyo tavomereza Yesu Kristu. Takhala mwa yendu kwena ndiye. Paiwo ndeti ndiwe mgonjesi ndikala. Ndipo alikalaka yani. Walilaka dziko. Okay? China tikaona kumapita nthawi akamba zayo amene alibe chovala yani chaukwati. Telengani ku 16. Chivumbulutso 16 verse 14 and 15. Chivumbulutso 16 verse 4. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Verse 15. Taonani ndiza ngati mbala, odala iye amene adikira nasunga zovala zake kuti angayende wausiwa nangapenye anthu usiwa wake. Tikaona muno bwino ndi ndani ndi Adam ndi Hawa Eden, right? Analibe zovala anali maiseche koma analibe manyazi ifoera makhala ndi kuwala kwa Mulungu ulemerero wake umaleka iwo. Koma atachimwa ulemerero wa Mulungu unachoka pa iwo. Zomwe Mulungu unachoka pa iwo. Chinasala ncha anali amaliseche, right? Usiwa unaonekera. So apa zokuthana za munthu amene ndi tchimo ndi amene ndi usiwa, right? Ngati ulibe Yesu Kristu ndi kuti by default iwe uli ndi tchimo. Okay? Tikamakamba za tchimo tukamba za kulengana kwa ife ndi Mulungu, right? So akuti ndidza ngati wodala iye amene adikira nasunga zovala zake. Kodi usunga zovala zake ndi kuti chani? Zikuthana zanena kuti munthu amene wali Yesu Kristu ndi kukhalabe mwandani mwa Kristu Yesu. Munthu ameneyo ndi amene asunga chani zovala zake. Okay? So tikamakamba za zovala zachikwati situkamba zoti iwe ufunika uchite china yake. Chifukwa akuitana wina aliyense kuti atana afike pamenepo. Kuitana kunaina na kudala. Sikomano kodi akamati mfumu inabwera kuzaona amukwati zikuthanda ziyani. Tisaiwale kuti ukwati ukuyimira ufumu wa Mulungu. Panyezo lonseli the whole thing zikuyimira ufumu wa Mulungu. So tinaona ngati ufumu imene ukuyimira Mulungu. Mwana amene akuyimira ufumu ukuyimira Yesu. Chovala chaukwati chikuyimira yani moyo wa Kristu mwa ife, right? Taonaso nena kuti no kuyitanidwa kuyitanidwa kwa aliyense. So akamati mfumu inabwera kuzang'ana zikuthana ziyani. Zikuthana zanena kuti tikaona za chiweruzo cha mafumu awiri. Pali ufumu wa Mulungu umene uli mpingo wake, umene ali anthu osamene mzimu wake, ndi pali ufumu wa Satana umene uli anthu osamene mzimu wake. Komano ufumu wa Mulungu sukuonekera bwino chifukwa inena kuti pakali panopa sitingathe kuzotoka kwa Mulungu kuti sitingathe kuziwa. Okay, mwina ndikupasani chisanzo. Ineyo ndithamane nati okay, tikamona Bushiri uja amene jayende ayi. Amene jadali panja kwambiri. Komano mukaona let's say anthu amene last year kuna ichilala usati masebe. Ine sina kwanisa ukagana wachimanga. Ndibe ndalapa. Bushiri amwene amatenga chitrack kuona ground osamoneka. Umaoneka white fan. Aliyese waseza chimanga. Mutani mukafusa anthu ameneyo akauza nade Bushiri ne munthu wa Mulungu basi. Iwo aja akawerenga Bible umene ati Yesu anajesa 5,000.
akuona kuti Bushiri anajisa anthu ngati 5,000 kupitirira anthu amene basa kuti ngati ameneyo basa. So even tikaona ma denominations sitingapange council aliyese out, even tikazoona tokha pano pasinga apapa chifata tikumana nditi aliyese ali wake. No, ndi Mulungu yekha amene akuziwa amene ali ake. Koma Yesu asanabwere kachiwiri, ufumu wa Mulungu ufunika utani, ufunika uwale kotheratu, zioneseretu okhawo amene ali m'mbali yake. So chimene akamati mfumu inabwera ndikuza yang'ana ukwatiwo, zikutanthauza kunena kuti pakufunika pachitike china chake chimene chitakhale ngati safer. Osati Mulungu akufuna ineyo amene muli yake mutayike, no. Safer imene ikufuna ikawalisa anthu amene ali yake. Muchikhristu mwachuluka anthu akuba, mwachuluka anthu onena kuti chimene abwera mwayo ndi business basi, right? Sangachite zikusowa ndakuona kuti no business yabwino upanga ndi yachikhristu. Anthu ambiri awapanga yonje. Even anthu ena amathaku ngati mutaona anthu andalewa pitano kwachitika maliro achisilamu apitapo, kwachitika maliro achingati likonga kuli njira ya mtanda akanyamulanso mtanda. Kodi iweyo uli patipo? So anthu ambiri akupangira kuti mavoti chikhristu ichi, ena akuona roke kuti ndi business yange iyende, akhristu andalama ambiri ali kuti alowa kuti umene. So ufumu wa Mulungu umene uli thupi lake sukuonekera bwino, sukuwala bwino. So Mulungu akuyika chisefa chimene chichi kale ine ndimakhulupirira nayo tino ndeti chisefa chimene Mulungu akuyika ndeti tino afuna ndese even ineyo ndifuna ntumikeyo, koma Mulungu afuna ndese ineyo. No, sefa lake la Mulungu mufuna izataye zonse zonyasa. Ineyo ngati muli mwa Khristu musadandole nazo. Sefa imene tikama ndi sefa la mark of the beast. Ngati muli Khristu sufuna uzidandala za mark of the beast. I remember I used to be one of them. That any small development kapanga AI kapanga ndendo panga post guys, panopa I'm not worried at all because I know kuti zimene zozo zongofuna zikaonesere kuwala kwa ufumu wake wandani wa Khristu Yesu. Okay, tere ngani chapter 3 verse 10 mpaka 12. Ariana Chivumbulutso chapter 3 verse 10. Popeza unasunga mawu a chipiliro changa, inenso ndizakusunga kukulanditsa mu nthawi ya kuyesedwa ikuza pa dziko lonse lapansi, kuzayesa iwo akukhala pa dziko. Verse 11. Ndipo nsanga gwira chimene uli nacho kuti wina angalande kulona wako. Verse 12. Iye wakulakika ndizamuyesa iye nzati wa kachisi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka sazatuluka monso. Ndipo ndizalemba pa iye zina la Mulungu wanga ndi zina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wosika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi zina langa latsopano. Yeah, so akuti popeza unasunga chipiliro changa, akamba za anthu amene ali mwa Khristu. Ine mwasunga chikhulupiriro, right? Ine sendizarani ndizakusunga ndikukulandisa mu nthawi ya kuyesedwa. Okay, tikana mchizungu ngapo now keep you from. Mano if you check the original Greek, I'll keep you during. Okay, so muchisautso chimene chitayese dziko lonse. Okay, akati kuyesa ndikuti yana munthu wawerenga araphunzitsa afuna andiyese. Iwe ngalowerenga uzidandala tolepheraso ngati. No, kuyesa timangoyesa chimene chili mkatimo. Mano munthu wokuti sanawerenga afuna telephere basi. Ukhawa danda zimenezo. Wasa test mark funa telephere. Ifere sanawerenga. Mandivese? So tikamaka mark of the beast. Mark of the beast ni chimene chizalekanise a Khristu na anthu amene sali a Khristu. Panopa anthu amanofunsana, ndiwe Khristu mpingo wanji? Ndirawa kufunsa lewe uli denomination yanji. Mano tikamaka za Khristu, tikamba za amene ali kukhulupirira njirayo. Amene akukhulupirira Yesu Khristu ndi kukhala ndi moyo wake mwa iwo. Right? So munthu amene ali ndi chimene chocho ameneyo sakudandaula yaye fata azasungidwa mu chisomo chimene cha Yesu aliyese. Anthu amene akuzakhala ngati nzati wachikhulupiriro munthu ameneyi. Mukuona? So pamene Atate anabwera kuzaona anthuwa zikutanthauza la lemba la chomwe kuyikira kuti kakana liduse. Zikufana naso ndi
faniso lija la namwali khumino panaveka ufulu pakati pa usiku. So zikufanana zinthu zonsezi, alright? So then tunene kuti no atabwera kuzayang'anira anthu azinachitika zorani. Mateyu 22 verse 12 mpaka na 14 kuti mani. Mateyu chapter 22 verse 12. Nanena kwa iye, mnzangawe, unalowa muno bwanji wosakhala nacho chovala cha ukwati? Ndipo iye analibe mawu. 13. Pomwepo mfumu inati kwa atumiki, mumange iye manja ndi miyendo, mumponye ku mdima wakunja, komweko kunali kulira ndi kukukuta mano. Verse 14. Pakuti oyitanidwa ndiwo ambiri, koma osankhidwa ndiwo owerengeka. Zakupereka msonkho. Alright, so I would have on the heading ya next verse. Okay, chimene chichitika njani? Akuluakulu panopa mipingo ndeyiko. Okay? Mipingo ya mimbiri. Feso ife ndifika gulu kamene tikumanga study Bible. I wouldn't identify myself. Hey, lady big. Anyways, the FB na kama ndapanga accuse me, but I'm not concerned about those things. Ramuchenjera mwene munombangira interpret Bible nditumwambisa mpingo ndakamwene. I'm not concerned about those things. Right? Concern yanga ndiyo teno kune Mulungu afuna yani. Kune ningasale wanji Mulungu. That's the greatest concern ndina ine. Pakali pano. Right? Chimene mufuna muzoe ndi chinji. Anthu ambiri concern yawo ndiyo kuti no mpingo wa Mulungu ndikagongomene tili ifeyo. Now, anthu amene ndi mindset imene yoyo. Ndi mindset yopsa kwamba ifeyo na kuti no anthu ambiri mapezana no yo allegiance yawo sikwa Mulungu ya. Allegiance yawo ndatuno kuti abusa kuti yani. Chimene chino anabwana nchote no okay kodi gulu lathu likuti bwanji, right? So anthu amene amona ngati yo ali mbali ya Mulungu koma asale yani mbali ya Mulungu chifukwa na kuti no atate wapita akubwera kusafunsa mu phwanduli zikufanana ndi crisis yomaliza. Okay, crisis yomaliza ndi imene talekanise pakati pa anthu a Mulungu ndi anthu amene asale a Mulungu. So anthu amene amona ngati yo uwo ndi a Mulungu koma asale yani a Mulungu. So alifunsa kuti amwene walowa bwanji muno wasakhala nawo chivaya chawo kwati. Okay, I tell you not no see crisis yoko. Okay, ndifotokoza za crisis mwana ndikufotokoza crisis ndi zimene zimatha kusefa munthu kuti yiswa Mulungu kapena yuda Mulungu, right? Nditaonena kuti no panali wina kana azaleka ku church, right? That time napita ku church inake, so amalika so ndikuvesera munthu akulalika. So amafotokoza nanu panali munthu wina, right? Munthu ina ana amadwala chinayi chimatopa sign Ismail. So chinochita kuteni ndinapita kuchipatala panali kuli na gadi panja kuti amwene tabwera isi situ pali kuli nake kumuzi kwathu amathandiza anthu zayo tapita ukafika pamphera ife anapita kuchipatala anang'amba munthu peza tipebe kanthu anasoka amwene anangosoka chinthu chalala chiyambaso kupuma kukhala bwanji munthu anapita soka chiwiriso ang'amba modokota palibe kanthu tapa palibe chiyumatu kuona munthu akonaro munthu atha kumwalira. Unaona? So nkuluja gaduja analikali panali pompa anampeza amwene mati bwanji basi anapanga arrange meeting anapita kwa sing'anga kuja anathandiza munthu ndikuchira ndi munthu olalika jana tino amen andosana ndi amen era amwene congregation ndi amen ndio ntakuti uvomera, right? Anyways, that's zimene zimasiyanisa anthu amene ali akhristu kapena ayi pali mavuto ena akabwera pamwe ya munthu ndi zimene zimatha kukusefa kuti uzoti su mbali ya yani mbali ya Mulungu because ndakhapo ndi anthu onena kuti ana awo maphunzira ufiti, you see it? So umakhala na options awiri either pite kwa singa kapena mwembotani pemphera zenizeni, you see. So mavuto a moyo amatha kusefa yoruziwa kuti think ine sinarani sinalangizana Mulungu because kumeneyo mafuna solution yako ipite ndi kumene event makuli mavuto abwera solution yako ndiyo ndipangira kuti if solution yako siku sata Mulungu kapena usata njirani ndere wewe utakuzwa kuti mene sefa abwera ligalo lake litiro. Okay, kumatenti ngameni za future, right? So final crisis yadza so ungathe kugula ndikulisa ukapoka ulekane ne Mulungu kuti ugule ndikulisa upanga acknowledge ku public kuti Mulungu lemena yenchita upanga bwanji, right? Yeyo chimozwa ndi business, chimozwa ndi school, yeyo chimozwa ndi kupanga masters not tilo, right?
upanga bwanji pamene munthu azazilike kuti koda ayi paya ukwati kapenayi koda naye ndikulumikiza naye mulungu kapenayi pamenepo right ati pomwepo mfumu inati kwa atumiki mummange iye m'manja ndi miyendo mumponye ku mdima wakunja komweko kudzali kulira ndi kukuta mano. So apo pamene pazakhale kusiyana anthu ambiri panopa chikhristu yawo ndi denomination yawo chikhristu yawo chimwezi amakonda kuti azitchulidwa asogolera mubanja asogolera basi chimakonda ziti mene right azitchulidwa lero ndi adikoni azitchulidwa lero ndi aposo kapena iwo azitchulidwa ndi aprofeti chimene iwo chimasangalatsa ndi chimene iwocho right so amatumikira ameneko koma nonso tono pali ubale pakati pewo ndi mulungu ayi palibepo. Okay, so tionanena kuti no anthu awawa pamene crisis apite ma denominations ambiri I say ambiri fire nthawi corona ije zinachitika chani boma linango limakosana zikumana once a week mzikumana yana Maria mzikumana 1 hour every denomination wakumana 1 hour chifukwa nena kuti ma denominations are registered ndi boma zimene zinganende boma safunika asusa akamba kususa atapangida deregister akapangida deregister ndi kuti no atamapangida so tax now ma denominations abika tax ali ndi tax exemption akamba kupeka tax ndetagwa aduka right. So zinganezo zimapangisa tono mmadabwa tono ma programs ena aboma amapangida so force muti muma denominations mama bokuchita program ili kumato dakasira aboma apange mama denominations awura akupanga now. Why? Because that's how they attain tax exemption status muona. So antambiri chimene chinala mundu macho nena kuti no ali muti yo bwala ali muti denominations ali safe pinga mundu umene. So golo ambiri lizaziwa kuti kodi nali upanda ngera chovala cha ukwati ndi movie verse 4 no pakuti oitenda ndi ambiri uthenga wapitadi konse anthu ambiri alandira ena kuti ajoine mipingo ajonefera auza kuti mubwere mulandira choziza chanu muamva akamapereka mbona ineyo ni madala mimba aprofeta anandipemphera nachira panopa namba upemphera. Okay, manje naramba so udwala ndikasiya upemphera aineni maso abanja ndi napeza banja pano namba upemphera aineni mafuna gale moto naipeza aineni mafuna chito panopa namba upemphera. So manje lero ngojosa ntchito kungojosa banja kungojosa majiriso ndiri munthu aseora upemphera. Ine and I've seen ma conversion ngarota nona kuti munthu akubwera kwa Mulungu ferino pa china chake chimene chatane chimene amasowa chakuthukosa cha uzimu yayi right. Nthawi zinaende munthu mathabwa amene ulili pai chisomo matha kumvesa uthenga mukustemunu kati ndokhadi onsalera Mulungu maplantha ambiri onena kuti yo awera uchurch ndera akaleka I receive ndaliso ndwala chimene amafuna ndichiti chokhacho you see. So reason zophe ifanana kuti oyira ndanda ambiri magulu opemphera ndambiri panopa ufuna gulu lunch ulipeza koma osankhidwa ndowerengeka osankhidwa ndotoja pali munthu mmodzi yekha amene osankhidwa mwanthu wonse ndi Yesu Khristu yekha ngati uli mwa iye ndiye munthu unani osankhidwa. I think tinakamba kale kudopo mukanda osankhidwa okha muthakuona presentation okapesa tumuti kamata osankhidwa ndi yani right za. So chachikulu chimene tifunika tikhala anthu amene tili mwa Khristu Yesu talandira mayitanidwe inde right koma ifeyo tamusatadi Yesu tindi moyo wake chifukwa ngati tilibe chimene ndeti pa chiopsezo chachikulu. Okay, right. So ndofuna kuti no tuone kunena kuti no akamati mkulu anamponya kunja tendevesise chinthu ichichi nthawi zinani ndingamayankhula makangati nokhala negative kwambiri mono ningofuna kuti ineyo mukhale ndi chipulumutso. Okay, taona Aroma chapter 8 verse 9 to 10. Aroma chapter 8 verse 9. Koma panali munthu zina lake Simoni amene adachita masenga mziko kale adakweza mutasiya bombo. Okay, Bible imene napanga kope ndilo lakwika panalakwika papa. Okay, so ningoweni nganchichewa madabwa sokuti simene. Okay, Aroma and I'll just use Bible I'm for now but the Bible nalisia. Okay, Aroma 8 verse 9.
mumve anono koma inu simuli mthupi ayi koma mu mzimu ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu ndipo ngati Khristu akhala mwa inu thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo koma mzimu uli wa moyo chifukwa cha chilungamo. Chimene nofuna nena chinthu ndi ichi ngati inu mulibe mzimu wa Mulungu muli banja panopa ichiwa chachi nyamata amati yonse ndoli banja atu same thing inuyo ngati mulibe mzimu wa Mulungu muli banja basi straight because mkulu amene anamponya kuti banja fayana Chikhristu chifuna chisiyanitsidwe pazachita kukhala magulu awiri olekana anthu akamazaona azachita zara pali magulu awiri pali awo a Khristu sakugula ndi kugulitsa akuzunzika tonani pali gulu likugwirizana ndi agenda ya boma imene ife a Khristu kanthu amene tizaziwa kuti ndi mark of the beast koma gulu la Khristu likugwirizana ndi agenda la boma so anthu adziko lapasi zazindikira kuti pali magulu angati awiri pali awa sakugula ndi kugulitsa akuoneka kuti ndiwukira boma koma tikaona munthu mwina akuoneka kuti anthu ndikukondana kwambiri chinechi kusiyana ndi anthuwa awa akugula ndi kugulitsa akugwirizana ndi boma akuonekanso kuti ayi anthu a Mulungu azaona zimenezozo so chimene chizapangitsa anthu akhale panja ndi lemba la chilombo awa chimene chapangitsa akhale mkati mumu chifukwa cha chovala chaukwati right so lemba la chilombo zapanga expose magulu awiriwa awa azaonekana ndi vala yawo kwati awa alibe vanopa ine muthakuziwa ngati mulibe mzimu wa Mulungu sinu muli yake mutakhala sogoleri mutakhala profeti mutakhala apostle right mutakhala amene mungakhaleyo I remember panali ningopereka chisanzo panali apostle inayo mina ndisachita kutchula simafuna kutchula koma mkulu amene anali prophet right so prophet amene ndi otchuka so mpaka panopa nkhani ile luso yochita so panali mzimayi wina apeza kuti mumuna wake wazipha yekha right so zinazo opya kuti nayi munthu azipha yekha so akuchimuna analusa kuti athana naye wakaziyo naye anagwida mantha so anatenga phone ya mamuna akeyo ndi amaona a message muona anaona ma message eno mamuna akeyo amagonana ndi a prophet iwa muona nkhani jana wamunayo wazipha yekhayo amagonana ndi a prophet iwa ngati mage muona so wankazi anakutenga mamessage nokapa sakuchimuna sina chika zotono a prophet amanara basi bwezi yatha yanjani ndi akuluwa timaona waida kwambiri pakota ngozimalizisa moyo wako mukuona so a prophet mpaka panopa amapake ma prophecies amapanga bebe sinuzangana apa sinuzo so siningati weruze wano ziningati zimene zozo ndi zimene zimatha kupasa maganizo kuti okay apo ngakhale zili yonke kodi anthu adi akuyenda ndi Mulungu wawo so chimene ndimafuna kungolimbikitsa chitena kuti ngati inuyo mulibe mzimu wa Mulungu mutakhala prophet takhala ndi mphamvu zinazo kumana ngati mulibe mzimu wa Mulungu mzimu wa Khristu suli mwa inu ndeti by default muli banja right ndimafuna kungolimbikitsa choncho kuti tikhala anthu amene tisakusatira mphamvu kapena mphatso zimene munthu ali nazo fana nthambi kunoko kukhala kupanga mamira kuzindoti kubwera kulonje ukakhala ndeti kuli denomination ndeti ni ma structures kubwera anthu lonje kumano anthu mene mupita umene muli ni mphatso ya mzimu panoka ngati palibe ndeti muli banja fati tiwerenge 1 Korinto 12 verse 13 ndi Agalatiya 3 verse 26 mwachanga Agalatiya 12 1 Korinto 12 verse 13 pakutinso mwa mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi ngakhale Ayuda ngakhale Aheleni ngakhale akapolo ngakhale mfulu ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu mmodzi. Okay, Agalatiya 3 verse 26 pakuti inu nonse muli ana a Mulungu mwachikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu. 27 pakutinso nonse amene munabatizidwa mwa Khristu munavala Khristu. So tikaona apa tikuona ife pamene
tikulandira mzimu, right? Tikubatizidwa tonse mu thupi limodzi. So tikamakamba za thupi limodzi, tikamba za thupi limodzi landa la Yesu Khristu. So zimwe tikunena kuno pali a Khristu ali m'magulu osiyana-siyana, enanso sali mugulu, right? Kumene ngatali ni mzimu wa Mulungu iwo abatizidwa mu thupi ngati limodzi. So tikamamba za mpingo wa Mulungu, tikamamba za thupi la Mulungu, tikamba za Khristu wosiyana ndi mzimu wa Mulungu pa dziko lino lapansi. Okay? Tikamakamba za denomination, mizinga kumene Paulo amakamba za mipingo ya ku Yudea, za mipingo ya ku Akorinto, za mipingo ya ku Galatia, right? Koma ku Yudea sizo kuti ndi mpingo wa Mulungu wona okha, no. Tikamakamba za thupi la Khristu, amakamba za mipingo yonse pamodzi, a Khristu samalira ndi mzimu. Agalatia 3:26-27 akutuza ife serious, no. Pakuti nonse muli ana a Mulungu mwachikhulupiriro mwa Yesu Khristu, pakuti nonse amene mudabatizidwa kwa Khristu mudavala ndani Khristu. So tikamakamba zovala chachikwati chimene chikuyenera kwa Mulungu, si denomination ya anthu ake, ayi, ndicho vala cha ukwati. And tikaona muno bwino anakamba kuluka kunena kuti no awawa onse amene anakana mawuwa sinavomere. Tikamona Ayuda, those were highly denominationalists, because tikaona mwina Ayuda atanavala za Yesu, mukawerenga Yohane chapter 7, atanavala za Yesu ambiri anakhulupirira, koma ambiri ati sanayerekeze kumutchula chifukwa anakonda maudindo awo kuposa ndani Mulungu. Tikawerenga even mkulu jawo amene asaona ujeri atanada anamuchirisa Yesu. Makolo akafusa amuchirisa Yesu kapena ali mufuseni ndo mkulu alifayana anaopa Ayuda fana agwizana kalino munthu akangomvomeza Yesu amutati mujosi mwanyana na mapanga disfellowship anthu, right? So chimene anthu amaopa kwambiri kupangira disfellowship bora akhale mgulu lawo, right? So chimene ndingakulimbikitse chinatu tikondesese kukhala ndi mzimu wake. Ngati ndi mzimu wake pena pali konse pamene tili kagulu limene tili ngati muli mzimu wa Mulungu ine muli ake andani Mulungu. Chimene chachikulu chimene tikufunika tivesese ndi chikhulupirira. Pa mapeto ake tiwerenga verse imene Chipulumutso 19:7 mpaka 9. Chipulumutso 19:7 tikondwere tisekerere ndipo tipase ulemerero kwa iye, pakuti waza ukwati wa mwana wankhosa ndipo mkazi wake wazikonzera. Verse 8 ndipo anampasa iye avale bafuta wonyezimira woti mbu, pakuti bafuta ndiye zolungama za oyera mtima. Verse 9 ndipo ananena ndi ine, lemba, odala iwo amene ayitanidwa ku phwando la ukwati wa mwana wankhosa. Ndipo ananena ndi ine, iwo ndiwo mawu oona a Mulungu. So tikaona papa tikutaona kunopa ichi ndiyo koma kwambiri imene chitika papa. Ati tikuone ndi kusekerera chifukwa ati mpase ulemu Mulungu pakuti wadza ukwati wa mwana wankhosa ndipo mkazi wake wazikonzera. So tikuona kuti mwapita nthawi anthu onse a Mulungu azakhala anthu amene dziko lapansi wala likuwada. Ichi chimene chizapangitsa anthu a Mulungu osakhala mbali limodzi. Akuti no ndipo anampasa iye avale bafuta onyezimira ngati mpu. Mwanjira ina tikaona another experience mwapita nthawi imene kuti which are the sealing. Eri tikamanga za singizira pa mphumi atapasida bafuta oyera ngati mpu. Pakuti bafuta ndiye zolungama zoyera mtima. Kale ine makhulupiriro napo toyera ndipo zakhala kuchita bwino kwambiri mpaka ntchito zakhala zoyera. No, it's the gift of God. Chiuchita kupasida chinthuchi bafuta. So experience anthu oyera experience anthu oyera mtima mwapita nthawi akuti azakhala anthu olungama. Chifukwa apangisa anthu akhale olungama njani akupasira bafuta onyezimira kuti mbu. Mwanjira ndi experience kumapita nthawi imene anthu a Mulungu zakhala tino asingizira pa mphumi mwachisomo. Mozimozika lwanopa iwe ukabada somasopano sino machita china yake ayi. Iweyo umangolandira kubada somasopano, kulandira Yesu Khristu ndio kubada somasopano. And tikakhalabe mwa Khristu nthawi ikafika chileke chake Mulungu atisindikiza pa mphumi. Ifeyo tingokhalabe mwa Khristu mpaka nthawi Mulungu amene apakanyithuchi. And anthu a Mulungu azakhala pa nthawi amene arani akozekera. Ndati wodala amene ayitenda yani kuphwando ndipo anena ndi ine, iwo ndiwo maona andani a Mulungu. So
Yohana adaona chimene chichi Yohane mbacha anafuna kumulambira angelo. Angelo anamuze no, usandirambire ine. Iwe ndine ndife abale. Right? Yohana adaona chinthu chimene china chinthu chachikulu kwambiri chokoma oposa. Mapeto ake vesi lomaliza lemene ndi Chivumbulutso 21 verse 1 mpaka na 3. Chivumbulutso 21 verse 1. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano, pakuti mmwamba moyamba ndi dziko loyamba zidaoka, ndipo kulibenso nyanja. Verse 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo, Yerusalemu watsopano, uli kusika kumwamba kwa Mulungu, wokonzeka ngati mkwatibwi wokometsedwera mwamuna wake. Verse 3. Ndipo ndinamva mawu akulu ochokera ku mpando wachifumu ndi kunena, taonani, chihema cha Mulungu chili mwa anthu, ndipo adzakhalisa nawo, ndi iwo adzakhala anthu ake, ndi Mulungu yekha adzakhala nawo Mulungu wawo. So tikaona ungwati wa mwana wankhosa Yesu Khristu akuti ataona na mwamba. Yohana amene akuona zonse pamweto ati ndipo ndinaona mwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. So Mulungu olenga zonse zatsopano, right? Ati ndipo kulibenso nyanja. Nyanja ndi imene malekenesa Yohane ndi abale ake pa Island of Patmos. So muno akuluakulu sitizalekananso panopa tikaona bwinobwino tikukumana amalawi ena ali ku South Africa, ena amaloga tikamaona ma stats, right? Ena amaloga, ena amalaya ku India, ena ali ku South Africa, ena ali ku right? Kuona ambiri ife sitinakumanepo. Right? So nthawi iyi Yohana amalemba makalata kumalembera ku mipingo isanu ndi iwiri, right? So analolekana anthu asadatha komana ndi Yohane sadatha komana nawo, right? Ati kulibenso nyanja. So zakhazi yolekanitsana ino ndi ineyo. Sipazakhala cholekanitsa ife nina ndi Mulungu wathu, cholekanitsa ino ndi abale, right? Verse 2. Ndipo ndinaona mzinda woyera. Sataona mzinda woyera Yerusalemu mwatsopano ukutsika kumwamba kwa Mulungu, ukonzera ngati mkwatibwi wokometsera mwamuna wake. So tikuona kuti Yesu Khristu akwatira mzinda, right? So pamene chipati pasa chithunzi chithu verse 1 alama za Yerusalemu kumwamba. Verse iyi akamba za akhristu wonse pamodzi. Kukamba za upulumutsidwa wonse pamodzi, right? Ndi amene akupanga mzindawo. Of course it is Africa phunziro lomano no tikamanga za Yerusalemu amene akutchula makamaka pa visi tukamba za mzinda umene ukupangidwa ndi akhristu wonse kwambiri achina Abeli amene anamwalira ndi ife akumapena nthawi tonse pamodzi tonse ndife Yerusalemu, ndife mkazi pamodzi tonse. Ndi ife tikuyitanira kuti tikakhale yani pagulu limene lili. Maona wenepe. Verse 3. Atanamva mawu akulu ochokera ku phwando lachifumu ndi kunena, taonani, chihema cha Mulungu chili ndi anthu. So Atate ndi Mwana adzakhala pamodzi ndi ife. Ukwati wa mwana wankhosa udzakhala wokoma. Inu ndi ine tionetsetse tidzakhalepo. Chachikulu kuti tidzakhalepo zosavuta. Choyamba ndikubadwanso mwatsopano, kulandira moyo wa Yesu Khristu ndi kuyenda naye ndi kuwanyana naye. Izi nzokha kumene Mulungu akuyenera akutipasa ife tikhayenera pamaso pake. Kulandira moyo wa Yesu Khristu ndikubadwanso mwatsopano ndi kuzindikira thupi la Yesu Khristu ndi akhristu onse amene ali mzimu wake ndi kufunisisa kukhala ndi iye. Inu chimene Mulungu atipasa kuti ife tikachite kukhulupirira basi. Mulungu akalemezeke. Tikhale nthawi yopemphera. Tipemphere. Ambuye, just want to thank you for thokozeni chifukwa cha chisomo chanu. Thokoza kuti zonse munazikwanisa zikhale zotheka. Ndipo mawu kuti tikakhale nthawi yokuti tikakhale ndi study imeneyi. Mukalemekezeke inu mukakule ife tikachepe. Zimene tipemphera. Amen.